Selam arkadaşlar. Bugün bahçedeki evimizde bir çalışma yapacağım. Çiftlik evimiz etrafı çam ormanları ile çevrili olan arazimizin ortasında yer alıyor. Arazimizin büyüklüğü yaklaşık olarak 10 dönüm. Bursa gibi metropol bir şehirde ikamet ederken şehrin gürültüsünden uzaklaşmak için çok ideal bir coğrafyaya sahip. Bursa şehir merkezine 60 kilometre, Keres ilçe merkezine ise 2 kilometre uzaklıkta. Çiftlik evimizi kendi zevkimize göre kendi ellerimizle yaptık. Epey zaman geçmesine rağmen evin dış sıvasını yanmaya hiç fırsatımız olmadı. Ben de bu çalışmada evimizin duvarlarına doğal taş görüntüsü vererekten sıva yanmaya karar verdim. Çalışmayı bitirebilmek için yaklaşık 10 gün burada kalmam gerekecek. Kaba sıvaya başlamadan önce harç çıkıntısı olan bölgeleri temizlemek gerekiyor. Özellikle evin temel kısmında böyle çıkıntılar mevcut. Çimentolar orada. İnce kum aldık. Şurada da sulandırılmış kireç var. Bunlar hazır sulandırılmış. Toz kireç de kullanılabilirdi. Aynı zamanda çalıştığım esnada sürekli bana saldırmak için fırsat kollayan bir horozumuz var. Videonun ilerleyen bölümlerinde nasıl saldırılara maruz kaldığını görebilirsiniz. Sıva harcımızdaki malzemelerin oranlarından bahsedeyim. Harcımız 10 kürek ince kum, 3 kürek çimento ve 2-3 litre sulandırılmış kireçten oluşuyor. Sulandırılmış kireç yerine toz kireç kullanacak olursanız 2 kürek ideal olur. Akışkan bir kıvam yakalanıncaya kadar su eklemek gerekiyor. Harcın içinde topaklanma kalmaması için iyice karıştırmak gerekiyor. Arkadaşlar sıva yapacağımız duvarı öncesinde ıslamamız gerekiyor. Betonun daha sağlıklı olması, daha sağlıklı yapışması için biraz ıslamak gerekiyor. Domestos çamaşır suyu şişesiydi, plastik. Bunun tepesini kestik. Şimdi bununla el arabasından harcımızı alıp şu küreği kullanacağız sıva yaparken. Buna da şapşap küreği diyorlar. Aynı zamanda serpme küreği de diyorlar. Harcımız gördüğünüz gibi sulu. Bu ilk kaba harcı yaparken biraz sulu olması gerekiyor. Şöyle. Biraz duvardan sıçrıyor. O yüzden dikkatli olmak lazım. Yani ben şu taraftan sallıyorum küreği. Sıçrarsa öbür tarafa doğru sıçrıyor ağaçlar. Doğru miktarlarla hazırlanan harç duvara oldukça iyi yapışıyor.
Kaba sıvayı yaparken 1,5-2 santim kalınlığında harç uyguluyorum. Düzgün bir kalas veya tahta parçası ile mastarlamalısınız. Mastarla da biraz tıkanır belki de, değil mi? Serpme yöntemiyle dolmayan tuğla aralıklarını mala yardımıyla doldurabilirsiniz. Özellikle temel kısmında büyük boşluklar var. Böyle büyük boşlukları doldurmak için küçük taşlar kullanabilirsiniz. Bu tarz çiftlik evlerinde verandanın büyük olması çok işlevsel oluyor. Biz de evimize geniş kullanışlı bir veranda yaptık. Arkadaşlar, bu horozumuz oldukça saldırgan bir şey oldu. Küçücük civcivdi. Neslihan oynuyordu. Böyle elimde duruyor. Görüyorsunuz, beni tehdit ediyor şu anda. Evin komple sıvasını 3 günde bitirebildim. Bu aşamadan sonra daha sanatsal dokunuşlarla duvar dekorasyonuna devam edeceğim. Duvara şekil vermek için harç hazırlıyorum. İlk aşamadaki harcın aynısını hazırlıyorum. Yani 10 kürek ince kum, 3 kürek çimento ve 2-3 litre sulandırılmış kireç. Tek fark var, bu harçtaki su miktarı biraz daha az. Yani daha koyu bir harç hazırladım.
Uygulama yapılacak bölgenin öncelikle bol bol sulanması gerekiyor. Daha koyu harç hazırlamamızın nedeni ise mala ile uygulanabilir olmasıdır. En az 2 santim kalınlıkta sıva yanmak gerekiyor. Sıva daha ince olursa şekil vermek zorlaşır. Hiç ara vermeden yüzeye şekil vermek gerekiyor. Bir poşet yardımıyla bu işlemi yapabilirsiniz. Poşeti kıvrımlı şekilde duvara yerleştirip hafif hafif vuruyorum. Ortaya çıkan şekiller sürpriz oluyor. Nasıl bir şekil oluştuğunu ancak poşeti kaldırdığınızda görüyorsunuz. Poşete vurduğunuzda elinizle harcın yumuşaklığını hissediyorsanız her şeyi doğru yaptınız demektir. Bu işlemi yapabilmek için hazır kalıplar da oluyor. Ne yazık ki bu tür kalıplar genellikle çok yüksek fiyatlarla satılıyor. Gel. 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 Duvara şekil vermek için ikinci bir yöntem daha göstereceğim. Belki bu şekilde daha güzel şekiller de ortaya çıkarabilirsiniz. Yine duvarı bol su ile ıslatıyoruz. Bu sefer mala ile değil de serpme küreğimiz ile harcı uyguluyoruz. Serpme şeklinde çalışırken harcın biraz daha sulu olması gerekiyor. Santim kalınlığında harç serptiğimiz yüzeye yine poşet bastırıyoruz.
Ama yerine yakın. Şimdi yapın diye. Burada arkadaşlar diyor. Takip etmek için. Şimdi makale çok pahalı. Hemen çıkma tayarı da doğru önünde koyuyor. Sen işte dekorasyon yapıyor. Duvara uyguladığım şekiller tam da hayal ettiğim gibi oldu. Umarım siz de hayalinizdeki şekilleri oluşturabilirsiniz. Horozumuzu görüyoruz. Tavukların tam orasında. Sürekli etrafı kontrol ediyor. ...4-5 saat geçtikten sonra duvara çizgiler oluşturuyorum. Dikdörtgen şeklinde blok taşlar oluşturacağım. Çok farklı şekillerde çizgiler yapabilirsiniz. İsterseniz simetrik olmayan farklı şekillerle taş duvar yapabilirsiniz. Ya da büyüklü küçüklü blok taşlardan oluşan bir duvar da yapabilirsiniz. Bu kısım tamamıyla hayal gücünüze kalmış. Ben fazla otantik olmasını istemedim. Daha modern olması ve evi boğmaması için biraz simetrik taşlar hayal ettim. Köşeden diğer duvara geçişte devamlılık önemli. Gördüğünüz gibi kalın bir blok taş görüntüsü oluşuyor. Traktörün romorku olmasaydı yüksek yerlerde işim epey zor olacaktı.
Benden 2 yaş büyük emektar traktörümüz. Traktörümüz yağmurun başlaması ile birlikte tavuklara da sığınak oldu. Bugün duvarları boyamaya başlayacağım. Evde bulunan boyalarla tamamlamaya çalışacağım. Rengini beğendiğim 1 litre kadar gri boyam var. Fakat bu boya tüm evi boyamaya yetmez. Bu nedenle bir kovaya 3-4 litre su doldurdum. İçine siyah akrilik boya ve biraz mavi akrilik boya ekledim. Gri boyamdan ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Üzerine sulu kireçten ekliyorum. Gri rengin güzel bir tonunu yakaladım. Daha açık renk gri isterseniz kireç miktarını arttırmanız gerekir. Aynı şekilde daha koyu gri renk için kireç miktarını azaltmalısınız. Boyanın ulaşmadığı taş aralıkları varsa el fırçası ile boyayabilirsiniz. Yine yağmur atıştırmaya başladı. Yağmur tüm aileyi verandada buluşturdu. Tüm işlere ara verildi. Zaten verandada yağmur izlemekten daha güzel bir iş olamaz. Bu arada halen videoya beğeni bırakıp bırakmamak konusunda kararsız olanlar varsa az sonra olacakları dikkatlice izlesinler. Nasıl sabote edildiğini gördüğünüzde destek olmak isteyebilirsiniz.
Arkadaşlar boyamayı yaptım komple. Şimdi fırçalar kurumaması için dün gece su doldurmuştum kovamıza. Bu boyalı su. Bunu da değerlendireceğim. Şimdi şöyle bir uygulama yapacağım üzerine. Boş bir kovaya şu sudan biraz alacağım. Yani duvarlara uyguladığım rengin farklı bir tonunu elde edeceğim. Gümüş rengi. Biraz gümüş rengi ilave ettim. Biraz kireç ilave ediyorum. Gümüş renginden biraz daha ilave edeyim. Biraz da bakır rengi. Şöyle sallayarak karıştıracağım. Bazı kireçler parça parça kaldı. Bazı boyalar parça parça kaldı. Ama bu daha güzel desen çıkmasına sebep oluyor. Yani faydası oluyor. Şöyle yaprakları sıkı olan, yani kolay dökülmeyecek olan bir çalı buldum. Çalı dalı buldum. Bununla şöyle kovaya bastırıyorum. Duvarlara şu şekilde dokunuşlar yapıyorum. Şimdi aynı uygulamayı şu tarafa yapayım. Güneş bu taraftan geliyor. Belki burada daha iyi gözükür. Komple bu uygulamayı yapacağım. Şimdi burayı da yakından göstereyim. Yaprak burçlarıyla istediğiniz her rengi uygulayabilirsiniz. Kısa süre içerisinde uygulanabilir olması çok büyük bir avantaj. Ayrıca bu şekilde dokunuşlarla taşların daha çok doğallık kazandığını görebiliyoruz. Bunun yanı sıra bazı taşların üzerine koyu gri ve kahverengi tonları ekledim. Devamında uyumlu renklerle gölgelendirme yaptığımda çok güzel ve doğal taş görüntüleri oluştu. Çalışmanın son gününde Neslihan yanıma geldi. Kumlarla oynamayı daima çok sevmiştir. Neslihan. Oo, selam arkadaşlar. Neslihan'ın okulu açılmak üzere ve bu nedenle beraber eve dönmemiz gerekiyor. Bu arada videolarımızı ve bizi takip eden herkes çiftliğimize davetlidir. Ne zaman sakin ve doğal bir ortam isterseniz bekleriz. Bize yorumlardan ve hakkında kısmındaki bağlantı kanallarından ulaşabilirsiniz. Umarım çalışmayı beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.